Wel, helo a siwmai a croeso i podlediad Rygbi Cymru. Fi yw Iestyn Thomas, a'n anffodus mae trio ddim yma yr wythnos yna. Mae Carwyn Harris mas yn Ffrainc rhywle fi'n meddwl yn mwynhau oherwydd, wel, o'n i di ddim rhoi Josh Adams mewn carfan Cymru fi, so fi dy'r bragging right wythnos yma. Ond wrth gwrs, mae Carwyn Evans 'da fi. Carwyn, sut mae pethau? Ydy, da iawn, diolch yn fawr i ti, Iestyn. Ydy, mae'n ma odd bod ni ddim yn drindod heno, ond gobeithio bod Carwyn yn gwrando a'n gwylio arno ni tra'n mwynhau ambell i delight mae Steph Ffrainc i gynnig. Wel, gobeithio mae fe yn, herwydd fi credu fe wedi cael diwrnod prysur di Mawrth, fi, di Llun ar ôl gyda'r carfan a pethau fel yna, so gobeithio mae fe mwynhau mas yn Ffrainc, ond mae llawer, wel, dim llawer o rygbi i drafod, ond mae llawer o bethau yn byd rygbi Gymru i siarad amdano. A ni'n mynd i dechrau dy'r newyddion heddi o'r Scarlets, nath ysgellwr Tommy Lewis wedi cael anaf i'r Achilles tendon, ond anffodus mae fe mas am amser hir iawn, a mae fe'n real siom i weld, yn enwedig ar ôl ei perfformiad ar Dydd Sadwrn. A nawr mae fe mas am 9 mis. Carwyn, wrth gwrs, fel cefnogwr y Scarlets, beth yw barn ti ar hwn? Mae'n ma tipyn o ergyd fi'n credu, achos dros yr wythnosau mis diwetha yma, mae wedi setlo mewn i'r tîm a mae wedi dechrau dangos i ni be mae fe'n gallu neud, a bydde ddim wedi synnu fi, tase fe'n un enw falle oedd ar meddwl Gatland i gynnwys yn rhan o garfan Cymru. Wedyn mae'r ffaith bod wedi cael ei anafu yn gymaint o drueni iddo fe o'r achos hynny nawr fe ddim yn mynd ar daith Cymru, ond hefyd i'r Scarlets, mae'n ma ergyd masif, yn enwedig pan i ti'n meddwl mae Steff Evans mas am dymor hir yn barod, Tom Rogers di anafu, mae Ryan Conbeer newydd gael ei ryddhau, mae'n o fod mewn sefyllfa cryf felly o asgellwyr a'r tri ôl yn y Scarlets, ni'n edrych braidd yn denau nawr gyda'r gyda newyddion trist mae i Tommy Lewis. Ie, yeah, wrth gwrs, am y chwaraewyr ifanc hefyd, rhywun fel Max Page, sydd falle dy bach mwy o mantes nawr mynd mewn i tymor nesa. Ond, smod, y profiad na da Steff Evans, Tom Rogers, Tommy Lewis hefyd, smod, just i dod mewn i'r tîm ar ôl chwarae eitha dda i Llanymddyfri yn yr Indigo Prem. A, smod, mae fe'n anffodus o fe ddim gallu adeiladu ar y perfformiadau mae wedi rhoi dros y gemau diwetha. So, yeah, tipyn o siom i fe a cefnogwyr y Scarlets, herwydd oedd e felly'n agos i carfan Cymru na. A wrth gwrs, fel nath ni sôn dy carfan Cymru, oedd nath Warren Gatland enwi carfan ar dydd Llun. 36 o chwaraewyr mewn, fi credu pedwar oedd dim dy gap, a wedi cael ei alw, tri wedi cael ei alw am y tro cynta. Fi ddim yn mynd trwy y carfan i gyd oherwydd bod ni yma am y nos, ond y prif newyddion yw fod, of course, pedwar chwaraewyr oedd ddim wedi cael cap sydd wedi dod mewn, rhywun fel Ellis Bevan, Jacob Beetham, Keelan Giles a Josh Hathaway. Wel, fi jyst i dod nôl o ysgrifennu amdano Josh Hathaway, so mae'n mynd i fod yn eitha diddorol i gweld sut mae fe'n mynd yn enwedig yn ymarferion a falle bod e'n mynd i Australia. Of gwrs, mae Hathaway yn chwarae Caerloyw, so mae fe ddim yn gallu chwarae yn erbyn De Africa yn, wel, y mis hon. Mae fi wedi bod bach yn araf. Mae fe yn y mis hon fod Cymru yn chwarae De Africa. Ond, Carwyn, beth amdano ti, dy'r carfan Cymru, beth nath Warren Gatland ei penderfynu a dewis? Bach yn siomedig mewn ffordd, yn enwedig pan ti'n meddwl mae wedi dewis 10 chwaraewr sy'n chwarae tu allan i Gymru, sy'n golygu i'r gêm yn erbyn De Africa, dim ond dewis o 26 chwaraewr sydd gyda fe. Sydd i fi ddim really yn ddigon. Fi'n gwybod mai gemau cyfeillgar yw'r gemau yma, ond a os unrhyw gêm rhyngwladol yn gyfeillgar, fi'n gwybod. Fi hefyd braidd yn siomedig falle bod wedi dewis Liam Williams a Cory Hill da'r ddoen chwarae'n Japan. Fi'n credu bod na ddigon o opsiynau yn yr un safleoedd yng Nghymru di chwarae'n ddigon da falle i haeddu cyfle gyda, hyd yn oed bod nhw dim ond yn ymarfer gyda'r gyda garfan, bod ddim rhaid nhw falle gael caps tro yma. Fi'n gwybod mae ma 'na sôn bod Liam Williams yn siarad gyda rhai o'r rhanbarthau, ond i fi, oedd hwn yn gyfle i ddewis carfan ifanc di brofiad a rhoi nhw yn y deep end mewn ffordd a gweld sut maen nhw'n ymdopi, achos y gwir amdani yw fydd Liam Williams yn 36-37 pan fydd Cwpan y Byd nesaf yn dod rownd. Fydd Gareth Davies tua'r un oedran. Maen nhw'n chwaraewyr da, maen nhw wedi bod yn weision ffyddlon i Gymru, ond y gwir amdani yw, dyn nhw ddim yn mynd yn ifancach, a fi'n gwybod, dylsen ni'n edrych ar rygbi fel 4-year cycle, ond yn anffodus dyna sy'n digwydd, achos ni yn mynd o un Gwpan y Byd i Gwpan y Byd arall, a wedyn fi jyst yn credu falle bod cyfle wedi colli fan hyn i roi chance i cwpl o chwaraewyr mwy ifanc, ond ie, ma ambell i benderfyniad od wedi bod yn y garfan yma, mae'n rhaid fi gwaddu. Ie, yeah, fi'n cytuno ti dy'r ddwy sydd wedi dod o chwarae rygbi yn Japan. Yn wedi rhywun fel Cory Hill, so chwarae yn y pedwerydd cyngrair yn Japan. Ydy hwnna fath o cyngrair sy'n mynd i adeiladu rhywun lan i chwarae gemau rhyngwladol? A yn enwedig, fel nas ti sôn, os gêm gyfeillgar, ydy pob gêm rhyngwladol yn gêm gyfeillgar. Oeddi unrhyw gêm yn erbyn De Africa yn gêm gyfeillgar, i fod yn onest, herwydd maen nhw'n dod â such pwer. Ond, tymod, cyn edrych ar rhywun fel Cory Hill, ddim di chwarae llawer o rygbi, ddim di, fi credu gêm ola fe yn mis Ionawr. A tymod, mae chwaraewyr yn Gymru sydd wedi chwarae lan yn eitha cyson. Yr un esiampl ni wedi rhoi lawr yw rhywun fel James Ratti, dy'r Gweilch. Herwydd mae wedi fod yn chwarae dy'r Gweilch bron trwy gydol y blwyddyn. Fi credu a llawer o gemau yn yr ail reng hefyd, a cwpl o gemau fel rhy 6. Ond, mae wedi chwarae at y lefel na, dy'r rhanbarthau. Os chi'n galw lan rhywun sydd wedi chwarae yn y pedwerydd gyngrair o Japan, ch'mo, beth mae hwnna'n dweud amdano'r URC a'r rhanbarthau Cymru ar y foment? Herwydd, smo, fi ddim siŵr, herwydd fi gobeithio bydd, os oedd y tîm rhanbarth neu'r tîm o Japan yn chwarae ei gilydd, gobeithio bydd y tîm o Gymru yn ennill. Herwydd os nhw ddim, wel, falle bydd cwpl o cwestiynau ar ôl hynny. Ond mae fe just ddim yn stico i fi. Fe just, yn enwedig beth nath Hill wneud cyn iddo adael Cymru, wrth gwrs, mae llawer o trafodaeth i fod amdano hynna dros yr wythnos, ond ie, yeah, fi credu perfformiad ar y cae hefyd, fi credu mae dal rai chwaraewyr felly sy'n gallu dod mewn i'r carfan yna yn lle rhywun fel Cory Hill sydd wedi dod o Japan. A fi'n credu na'r drueni mewn ffordd, ynddo fe? Ni wedi restro ni 38, 40 o chwaraewyr wrth diwetha o'n i'n meddwl yn haeddu lle, ac oedd ambell un falle yn fwy o wishful thinking, ond a hyd yn oed ar y cyfryngau cymdeithasol, does dim un pwynt wedi bod le mae enw Cory Hill wedi cael ei mentiono o gwbl. Hyd y gwn i, fi'n credu mae 22 o gemau mae wedi chwarae yn ar y lefel ucha yn Japan ers gadael, a fi just yn twmlo bod e, ie, yeah, a fel ti'n sôn, y ffordd nath e adael Cymru hefyd o dan rhyw gwmwl du le oedd wedi wneud beth nath e a ddim rili really ymddiheuro'n gyhoeddus yn bersonol i'r ddynes a'i theulu. Mae just, samo, mae wedi gadael blas chwerw iawn yng ngheg nifer fawr o gefnogwyr rygbi Cymru. A mae'n ddiddorol gweld sut ymateb geith e pan fydd e ar y ca wrth y cefnogwyr hynny. Ie, yeah, a smo, falle nôl ar spin eitha positif. Mae fe'n dda i weld Kieran Giles nôl yn carfan Cymru, wrth gwrs. Y gêm na yn erbyn Japan yn 2016, oedd e ar y fainc. Oedd llawer o bobl yn meddwl fod y dydd mae'n mynd i fod yn cap gyntaf fe, ond fe ddim wedi dod ar y cae. A wrth gwrs, dwy anaf eitha cas dros y flynyddoedd wedyn. A nawr, ond nawr mae wedi dod nôl a mae fe dal yn chwarae at y lefel dda yna. A mae fe'n haeddu cael nôl mewn i'r carfan. A ie, fi credu, mae hwnna'n beth positif. Fi credu Gatland falle di edrych ar rhywun fel Theo Cabango hefyd, ar ôl gweld y press conference ar dydd Llun, yn i'n meddwl, oh, falle bod Cabango falle yn y lle cynta, ond wrth gwrs rhan a fe ar dydd Sadwrn, felly di roi effaith arno fe, ond mae fe'n dda i weld Giles nôl, a mae fe'n diddorol i gweld sut mae Ellis Bevan mynd i fod hefyd, wrth gwrs. Falle ddim y chwaraewyr cyntaf pawb di gweld fel rhif 9, falle di mynd mewn i carfannau pobl a cefnogwyr a pobl fel yna. Ond mae wedi fod yn eitha cyson i Caerdydd yn fy marn i dros y flwyddyn. Wrth gwrs, fi credu mae Caerdydd yn chwarae rygbi mwy well pryd mae Thomas Williams na. Ond mae Thomas Williams un o'r goreuon yn Cymru ar y foment, un o'r chwaraewyr gorau yn Cymru. A mae fe'n on lefel uchel. A mae Bevan wedi fod eitha agos i hwnna yn fy marn i, just yn cyson na ac yn chwarae. O, di, a fi'n credu, fi'n twmlo dros Morgan Williams, fi'n credu bod e di wneud mwy na digon i haeddu le, ond digwydd bod yn ngharfan i, oedd Bevan a Reuben Morgan Williams. Wedyn, ie, yeah, mae'n gyfle gwych i Bevan yn amlwg. Bydd Gareth Davies yn y garfan gyda fe, rhywun iddo fe i ddysgu wrthos, mae sydd â gymaint o brofiad a gymaint o gapiau. Falle ddim o reidrwydd copio'r box kicks mae Gareth Davies wastad yn neud, ond yn sicr mae cael rhywun sydd â 50 a mwy o gapiau yn y garfan yn mynd i fod o fudd i Ellis Bevan a'n sicr yn rhoi siawns da iddo fe i ddysgu grefft a gobeithio geith y gyfle. Fi'n gobeithio geith pob un sydd wedi cael ei dewis yn y garfan rhywfaint o funudau yr haf ma, neu mae fe'n ma warthus. I fi, does dim pwynt mynd â bobl draw i Australia er mwyn dal tackle bags. Mae ma ni dri gêm mas na, doi yn erbyn y tîm cenedlaethol a un yn erbyn y Queensland Reds. Hyd yn oed bod falle'r chwaraewyr di brofiad yn cael run-out erbyn y Reds, fi'n credu mae'n hanfodol bod y 36 chwaraewr yn cael rhywfaint o rygbi yr haf yma. Ie, yeah, wrth gwrs, a wel, fel nath i sôn dy box kicks Gareth Davies, os mae Ellis Bevan gallu pigo lan y ffordd mae Gareth Davies yn neud rhyng-gipiadau, wel, falle bydd ni ar i rhywbeth wedyn. Ond ie, yeah, mae'n mynd i fod diddorol i gweld, fi credu mae Gatland mynd i lleihau y sgwad lawr i 34 cyn trafeilu i Australia, a wedyn, a ie, yeah, wedyn mynd mas na a chwarae y dwy prawf yn erbyn y tîm cenedlaethol a'r gêm na yn erbyn y Queensland Reds. A ath unrhyw beth arall i trafod amdano carfan Cymru, Carwyn? A'r unig beth fi'n credu, o ti'n sôn bod ymlaen i 34, y tebygolrwydd yw mae torri bachwr a prop pen tyn eitha, gymryd wedi dewis pedwar bachwr ynddo fe, a pump prop pen tyn. Jyst gobeithio geith y ddoi sy'n cael ei adael yng Nghymru ar ôl De Affrica, gobeithio gen nhw ddechrau yn erbyn De Affrica, a wedyn bod nhw'n cael awr dda neu hanner 50 munud dan i belt nhw. Ie, yeah, a fi credu mae yna popeth. Fi credu mae pawb di just trafod ymlaen o'r un peth dros yna fi'n meddwl. Dy pob peth, dim just y rap, popeth arall hefyd. Ond ie, yeah, fi credu symud ymlaen i'r ddwy gêm oedd wedi digwydd ar dydd Sadwrn, wrth gwrs, Judgment Day neu Dydd y Farn yn Stadiwm Caerdydd. Y peth cyntaf oedd pawb wedi sylwi oedd y torf. A oedd e ddim yn torf da, dwi'n gwybod. Oedd e ddim yn torf da o gwbl lawr yna. Ond, yn fy marn i fi mwyn seiliedig o siarad amdano rygbi. Dim amdano faint o pobl sy'n troi lan at gemau. Ond wrth gwrs, mae fe ddim yn dda i weld smod, torf falle lleihad yna. Bydde fe'n diddorol i gweld os oedd y blwyddyn yma yn Stadiwm Principality i weld beth oedd y gwahaniaeth. A wrth gwrs, felly ni'n gweld na blwyddyn nesaf dy torfeydd. Ond y gêm gynta rhwng y Scarlets a'r Dreigiau, bach yn ryfedd i cael gêm Scarlets gatre yn Caerdydd. Ond oedd wedi digwydd, a oedd y Scarlets i ennill 32 pwynt i 15 ar y diwedd. A ie, yeah, cael rhywun fel cyfnogwyr, chi di ennill dwy gêm mewn yn olynol, a 10 pwynt. A chi, wel, eitha pleased yna. O, yn sicr, fi'n credu beth oedd yn hanfodol i dymor y Scarlets er mwyn achub y rhywfaint oedd bod nhw'n cael doi buddugoliaeth y pwynt bonus yn y ddwy gêm ola. Os ti'n chwarae'r doi dîm sy'n ar gwaelod y tabl, dyna'r minimum ti'n gofyn am, really, ynddo fe. O ran safon y gêm, oedd ddim yn wych, fi'n credu. A oedd yn siomedig i weld y Dreigiau mor wan. Gan amla, mae Dreigiau'n troi fyny i dydd y farn, mwy up for it na'r Scarlets fi'n twmlo. Dieddol, maen nhw cael y gorau o'r Scarlets, ond dydd Sadwrn, oedd e bron, o'n nhw'n fflat iawn, oedd e bron o fod bod nhw ddim eisiau bod ar y ca. Fi'n credu, unwaith sgorodd y Scarlets yr ail gais, fi'n credu oedd e bron o fod yn rhyw fath o formality wedyn, mae y Scarlets ymlaen i ennill, a jyst gobeithio nhw'n cael y pwynt bonus. A do, er bod nhw wedi ildio doi gais yn reit hwyr yn y gêm, oedd y gwaith wedi wneud, a fi'n credu oedd y bois wedi dechrau enjoyo yr achlysur wedyn, achos mae yn achlysur, er bod y dorf yn fach, fi'n credu mae'r ma syniad o gael y pedwar tîm dan un to yn hyfryd, a mae'n ma wych i weld. Fi jyst yn gobeithio falle blwyddyn nesaf, nhw'n nôl â fe nawr i Stadiwm y Principality, a fydd na falle dorf mwy haeddiannol yn y gêm, ond na, hapus iawn i orffen y tymor gyda doi buddugoliaeth gyfforddus. Jyst gobeithio nawr bod nhw'n gallu cymryd y perfformiadau yma mewn i pre-season a mewn i dechrau tymor nesaf, bod nhw dechrau'r tymor fel maen nhw wedi gorffen y tymor yma. Ie, yeah, fi dal ddim yn siŵr beth mae Rio Dyer yn neud am y cais rhwng gipiad yna gan Tommy Lewis, ond ie, yeah, mae fe'n un diddorol. Ond, ie, yeah, ydy gallu gweld felly, fi ddim yn rhoi gas i'r ddwy tîm, ond ti'n gallu gweld fod y dwy tîm ddim falle yn ymladd lan top y tabl. Ych chi'n gallu gweld fod e'n 14 yn erbyn tîm oedd y safle just o dan. Yn sicr pan fel. Sorry. No, na, carry on. Na, yn sicr pan ti'n cymharu fe da'r gêm ddath ar ôl ni, oedd y gwahaniaeth yn safon yn amlwg i weld, a just, ie, yeah, ma fi'n credu oedd y gêm yn adlewyrchu le mae'r ddoi dîm di bod lenni. Ie, yeah, ond oedd dal falle green shoots fel maen nhw'n dweud. Yn wedi Scarlets, of course, oedd Lewis wedi cael ei anafu, ond o'n i'n meddwl wedi cael gêm wych. Oedd Costello wedi cael gêm dda. A o'n i'n meddwl oedd Dan Davies wedi cael gêm dda hefyd. So, dyna tri chwaraewyr o'n i'n meddwl o'n nhw'n lan at safon uwch na fi credu llawer o chwaraewyr arall ar y ca. Ond ie, yeah, fel nes i sôn, mae fe'n ma fe eitha gorffen tymor eitha druenus i'r Dreigiau, oherwydd so, mae llawer o sôn bant o'r ca amdano blwyddyn nesaf, rhywun fel Tia Tia sy'n dod mewn, so oedd yna ar dydd Sadwrn yn gwylio'r gêm, ond just ddim oomph dyn nhw, ti'n dim pŵer, of course oedd y sgrym di wella pryd nath Dimitri Arp dod ymlaen yn yr ail hanner, ond oedd e just dim byd na, so ma, bydd Dai Flanagan really, really ddim yn hapus dy perfformiad yna. So ma rai o chwaraewyr so ma cyson a top players fel maen nhw'n dweud, felly ddim di troi lan. A so ma fe'n pryderus mynd mewn i flwyddyn nesaf. So ma, os ma'n cario ymlaen dyna, dy'r perfformiad yna, so ma off days fel yna, mae fe'n ma fe ma fe dechrau pryderu. O, oh, definite. A fi credu mae'n flwyddyn enfawr i Dai Flanagan hefyd, achos mae'n cael yr hyfforddwyr yma gyd mewn, mae gymaint o sôn wedi bod am pwy sy'n dod mewn nawr i helpu da beth, a ma pressure yn fy mlaen o diwrnod un, achos pan ti'n gael rhywun fel Tia Tia mewn, ti'n disgwyl gweld instant impact mewn ffordd, a fi'n credu, os na bydd pethau yn clico'n go gloi, mae mynd i fod yn dymor cur a caled arall, ond yeah, mae lot fawr o waith dyn nhw'n wneud rhwng nawr a canol mis Medi, fi'n credu mae'r tymor nesaf yn dechrau. Ie, yeah, yeah, gêm gyntaf Dreigiau yn erbyn y Gweilch yn y URC blwyddyn nesaf. So bydd yna'n diddorol i gweld Tia Tia yn erbyn ei un glwb, wrth gwrs y Tia wedi chwarae dros y Gweilch. A nawr blwyddyn nesaf bydd dechrau dy'r Dreigiau. A wedyn, yr ail gêm ar y dydd y farn, Caerdydd gatre yn erbyn y Gweilch. Oedd yna'n bach mwy o synwyr. Gêm gatre i Caerdydd, dim gêm gatre i Scarlets. Er falle y deiryddiaeth falle ddim 100% y dydd y farn, ond oedd e bach yn normal, de, gêm gatre i Gaerdydd, rhywbeth agos i Caerdydd, dim llawer o bellter i cefnogwyr Caerdydd i fynd. Oedd y gêm yma, i gymaru o'r gêm gynta, yn eitha dda, fel nath i jyst i dweud Carwyn. Gweilch di ennill 33.29, fi credu oedd yna di gorffen. O'n i di gwylio'r gêm a tu ôl fi oedd teulu Halaholo ar Rei Lilo yna. A oedd yna'n eitha dda i weld. O'n nhw mor swnllyd trwy gydol y gêm. Oedd e'n really dda. Um, Ond wrth gwrs, falle ddim y cynnydd nhw di moyn. O safbwynt y Gweilch, wedi cael, nhw wedi cael dydd Sadwrn eitha dda. Oedd popeth di mynd o blaid nhw yn y gêm eraill yn y URC, a nhw wedi dod mewn i'r gêm angen pwynt bonus i mynd mewn i'r wyth ucha. A wrth gwrs, nhw wedi ennill gyda pwynt bonus, 5 gais iddyn nhw. Yr hen ffrind Mr Penalty Try di dod nôl a selio'r fuddugoliaeth dy 3 munud i fynd ar ôl geisiau gan Nicky Smith, Justin Tipuric a Luke Morgan. Fi di, a, wel, Nicky Smith sgori 2. O'n i'n meddwl o'n i di dim ond cyfri 4, oedd Nicky Smith i sgori 2. Ond, yeah, the game ma yn really dda. Ni di mwynhau y gêm ma. T'mo, dwy tîm, t'mo, eitha agos, fel, falle ddim fel y pwyntiau yn y tabl, ond dwy tîm eitha agos i lefel. Wrth gwrs mae Caerdydd di cael tymor y colli'n agos, a nhw wedi colli'n agos unwaith eto. Do, mae'n ffordd, oedd y gêm yn carbon copy o dymor Caerdydd, le maen nhw yn y gêm, yn y gêm, yn y gêm, ond ddim yn gallu cael y fuddugoliaeth. A ti'n gwybod be, fi'n credu, oedd y bron o fod yn anfantes i'r Gweilch wybod mae dim ond bonus point win oedd eisiau nhw, achos wnaethon nhw chwarae yn wahanol iawn i beth ni wedi gweld nhw'n chwarae. Yn enwedig yr hanner cyntaf yna, oedd y bron o fod fel bod nhw bach yn nervous, fel ma raid ni gael y bonus point nawr, a byddwn ni'n gallu ymlacio. Oedd, le yn y gorffennol, ti'n gweld nhw'n mynd i'r corneli a adeiladu'n araf, oedd e fel bod nhw wedi trial rhedeg mwy nag arfer, er mwyn trial sgorio'r ceisiau, ond yn debyg iawn i'r Scarlets, unwaith gath y Gweilch control o'r gêm, o'n i wastad yn gweld nhw yn ennill, a wastad yn gweld nhw'n cael y pwynt bonus i gyrraedd yr wyth ola. Wedyn oedd e'n siŵr o nerfus fel cefnogwr Gweilch yn yr hanner gynta i weld siwr o'n nhw'n mynd i wneud, ond unwaith aethon nhw mewn i'r gêm, i fi oedd e jyst yn twmlo fel bod nhw'n llwyr reoli, a er bod Gaerdydd yn taflu popeth o gwmpas a'n edrych fel mwy o attacking flair dyn nhw, fel y gwir amdani yw, mae Gaerdydd wedi colli dwywaith i'r Scarlets leni. Se'r Gweilch ddim yn cael buddugoliaeth y pwynt bonus erbyn Gaerdydd ar ôl hynny, mae rhywbeth mowr yn bod, ond fi'n credu o safbwynt rygbi yng Nghymru, mae'r ma ffaith bod nhw wedi cyrraedd yr wyth ola yn gymaint o hwb i'r rhanbarthau ac i'r tîm cenedlaethol. Achos fi wedi gweud ar sawl gwaith ar y pod yma, mae rygbi yng Nghymru wedi cael blwyddyn i anghofio. Does dim byd i mynd o plaid ni, mae popeth yn mynd yn wrong. Wedyn mae'r ffaith bod y Gweilch yn gallu sneakan mewn i'r gemau ail gyfle pan mae beth, 2% chance oedden nhw am 5 o gloch pnawn dydd Gwener, just yn adrodd cyfrolau, a fi'n gwybod ath lot o bethau o'u plaid nhw, ond ti'n neud lwc dy hunan, a fi'n credu maen nhw wedi neud digon o draws y tymor i gyrraedd yr wyth ola. Wedyn, ie, ond ie, Nicky Smith yn dangos unwaith to, felly beth mae rygbi yng Nghymru mynd i golli pan fydd e'n symud i Gaerlŷr dros yr haf. Ie, yeah, wel, fi credu oedd e'n 2% oedd Gweilch yn mynd i'r wyth ucha, fi credu penwythnos cyn. A fi credu mae'r ddwy perfformiad yna yn erbyn y Dreigiau a Caerdydd. So, di gallu gweld yn y gêm yma fod angen pwynt bonus dy'r Gweilch. A so, chi'n edrych trwy'r gêm falle neu dadlwythiad, falle pryd mae fe ddim ar, neu pethau fel yna. A wedyn mae fel am cyfnod o amser, pryd maen nhw yn mynd nôl i'r pethau beth maen nhw'n gwneud yn dda, small sgarmes a wel, y ddwy gais Nicky Smith, just y blaenwyr just mynd at nhw tro ar ôl tro ar ôl tro. A just, yeah, small, a fi credu nawr, fi credu bach o mantes nhw am y gemau nesa, yw fod mae ddim angen pwyntiau bonus i ennill gemau knockout. So, bydde hwnna'n ddiddorol i gweld bydd peth, fi gobeithio bydd pethau'n newid a falle bydd Gweilch mynd nôl at y stael yna dy'r blaenwyr a ceisio dominyddu y pac Munster yna. Ond am y gêm, o'n i'n meddwl oedd yn gêm really dda, er y cerdyn coch neu Seb Davies tua'r diwedd y gêm, tackle eitha wael i fod yn onest. Fi ddim siŵr beth mae fe'n neud, ond ie, yeah, oedd Adam Jones wedi cael y penderfyniad na cywir. Ond ie, yeah, pob clod i Caerdydd, nhw wedi heblaw am y cerdyn coch na, nhw yn y gêm, a fi credu oedd mantes jyst i dechrau newid pryd nath Hamer Webb di sgori. Falle ni'n meddwl, o, mae bach o comeback yn mynd i digwydd mynd hyn. Ond oedd y Gweilch di wneud y 5 munud yna yn really effeithiol. So mae ddim llawer o ymosodol, just cyrraedd ymlaen dy'r blaenwyr, a wedyn, of course, y cerdyn coch na di digwydd mewn i'r cornel, sgarmes, cic, well, penalty try oedd ar y diwedd. A just, dwi'n credu y perfformiadau yna, smo, heblaw am y gêm yn erbyn y Bulls a Leinster, bod nhw wedi colli drwm, smo, gemau o'n nhw wedi ennill a ddim llawer o bobl wedi rhoi nhw cyfle, smo, yn erbyn Ulster, yn erbyn y Stormers. Y ddwy fuddugoliaeth yna yn enfawr ar gyfer y tymor, smo, llawer o sôn wedi digwydd trwy gydol y tymor amdano'r gemau o'n nhw wedi colli'n eitha agos yn erbyn Caeredin a yn erbyn Munster, smo, dwy gêm yn olynol nhw wedi colli, a falle oedd cyfle nhw i ennill y gêm yna, ond nhw ddim di, well, nhw ddim di cael y, well, ddim cael y cyfle, ond falle cymryd y cyfle i ennill y gêm yna. Ond, smo, y perfformiadau yna yn erbyn Ulster, yn erbyn y Stormers, smo, dyna oedd y gwahaniaeth, a fi credu un gwahaniaeth arall, oedd y gêm gyntaf yn y tymor, yn erbyn Connacht oedd i gatre. O'n nhw lawr gan rhyw 20 bwynt neu mwy, fi credu 26-0 yn y hanner. Neu, na, 26-5 oedd Chelsea sgori just cyn y hanner, a smo, chi'n edrych ar yna, hanner awr mewn i tymor a chi'n lawr o bedwar gais. Smo, oedd pennau ddim di mynd lawr, a nhw jyst di cario ymlaen, a nhw wedi dod allan o'r gêm na at y pwynt bonus. Nhw anlwcus ddim di cael bonus pwynt o fod mewn 7. A fi credu, smo, falle, no, dim ond un pwynt oedd e, ond smo, gwahaniaeth na. Smo, nhw wedi mynd mewn i'r wyth ucha ar ôl gemau ennill yn erbyn y Lions. Nhw wedi gorffen ar yr un pwyntiau. So, smo, pethau fel yna, smo, mae Toby Booth yn sôn amdano pob wythnos, the find a way, fel mae fe'n dweud, i aros mewn gemau, ennill gemau, a so maen nhw wedi gwneud hynna unwaith eto ar y penwythnos, a maen nhw wedi cael eu haeddiant dy gêm fawr ar nos Wener. Odi, a fi'n credu mae lot o glod yn gofod mynd i Toby Booth, achos mae'r garfan ma di cael ei reito bant, di cael ei siomi gan dewisiadau Warren Gatland ar fwy nag un achlysur, a mae fe di... Mae Gatland siarad yn gwneud job Toby Booth yn reit hawdd penwythnos ma o ran team talk. A sy'n nag eistedd fan hyn yw darllen y garfan mas a mynd reit. Dylse fwy o chi fod fyna, dych chi ddim na. Ond ie, yeah, na, mae fe'n mae'n ma warthus mewn ffordd. Ond mae hefyd fi'n credu, mae'r ffordd nath e gadw nhw fel yn control, yn fe, fel gollon nhw i Gaerloyw yn Ewrop, wedyn gofod mynd i Africa, le oedd season defining 2 weeks, really, cael y fuddugoliaeth ar erbyn Stormers, wedyn y ddoi golled drwm, a mae dal yn troi rownd o gweud, na, ni dal yn neud e. Cerwch mas a cewch doi bonus point win, a mae chance dyn ni. A maen nhw wedi neud e, fi'n credu, gymaint o'r glod mae'r chwaraewyr yn haeddu ac ati, fi'n credu mae'r gwaith mae Toby Booth yn gyda'r garfan yma yn anhygoel, a fel dwi'n genfigennus o'r ffordd mae wedi cael y garfan i chwarae, achos mae nhw just, dyn nhw ddim yn gwybod siwr i golli, a mae hwnna'n massive yn mynd mewn i'r gêm ail gyfle. Ie, yeah, odi, a fi credu mae llawer o bobl tu allan o cefnogwyr y Gweilch yn... Wel, mae cefnogwyr y Gweilch yn eitha diolchgar o Benetton a Stormers oedd i ennill gemau ar y pythnos oedd wedi helpu dy'r safle yn y, top, yn yr wyth ucha. Ond fi credu mae llawer o gefnogwyr tu allan o cefnogwyr y Gweilch nawr, yn enwedig nawr maen nhw yn y gêm, yn y knockout game yn erbyn Munster y pythnos. Maen nhw'n falle ddim cefnogi, ond falle dod nôl ato nhw yn dweud, smo, pob lwc, smo, fi ddim, mae ddim llawer o pethau yna di digwydd fel yna di rygbi Cymru, smo, mae cefnogwyr o bob rhanbarthau, smo, mae'n bydd i lan y person arall fi'n meddwl, ond fi'n credu mae pawb yn dod at ei gilydd, smo, mae'r ma tîm yma, mae'r carfan yma, di wneud job yn wych, so mae neb di cael unrhyw tîm o Gymru yn wyth ucha ar dechrau'r flwyddyn. O'n i wedi rhoi lawr Gweilch tu allan y top 10. Fi credu ni cael Gweilch yn 11th, fi'n meddwl. Fi credu ni cael Connacht a'r Lions uwch ben nhw, ond so, just y ffordd na maen nhw'n aros mewn gemau, dynnu'r pac, a just, so, mae'r mae dim byd i'r Gweilch, dy effort. Mae neb yn cwestiynu effort y Gweilch pob wythnos. Mae'r un peth sy'n dod mas pob wythnos. Mae'r effort Gweilch lan bron pob wythnos. A maen nhw just, fi'n credu maen nhw just haeddu cyfle arall i, i gweld sut maen nhw'n gallu mynd. A smo, fi credu fel mae pethau di mynd mas, fi credu mae fe ddim y draw haws. Of course, mynd mlaen i Munster, mae fe ddim yn haws mynd i Iwerddon, ond wrth cyfle falle nhw'n mynd mas i Pretoria eto. A smo, mae bach o ffydd yn nhw nawr, ddim mynd mas i Affrica eto, ond mynd mas i Limerick, a pwy oer falle bydd rhywbeth gallu digwydd yna. O ran y pedwar tîm sydd wedi gorffen yn y pedwar ucha, so Munster, Bulls, Leinster a Glasgow, so'n credu bydde dim un cefnogwr y Gweilch eisiau mynd i unrhyw le blaw Munster. I fi, os oes un o'r tîmoedd na le mae siawns da'r Gweilch i ennill, Munster yw e. Os maen nhw'n chwarae steil mor debyg i gilydd, a ni gwybod beth ddigwyddodd diwetha aethon nhw i Leinster a diwetha aethon nhw i Pretoria. Dyn nhw ddim yn atgofion da i gefnogwyr y Gweilch. Felly, mae yna siawns da. Fi'n gwybod bod Munster yn gorffen top, mae Munster yn chwarae'n wych, ond se'r Gweilch ti'n cael dewis away trip o'r wyth ucha, fi credu bod Munster falle, o'r pedwar ucha, sori, fi'n credu bod Munster yn un bydden nhw wedi bod reit hapus a meddwl falle bod yna siawns i gael fuddugoliaeth. Ie, yeah, mae fe'n mor ddiddorol i gweld sut bydd y dwy tîm yn fel ar y pythnos. Wel, ni wedi gwrando i Toby Booth gynharach, so fi ddim credu mae llawer o newid mynd i fod yr carfan y Gweilch. Fi credu mynd i fod eitha tebyg i beth ni wedi gweld dros y gemau diwetha. Fi credu mae dal llawer o chwaraewyr mas dan anafiadau. Of course, mae Adam Beard mas, mae James Fender mas, mae George North, Alex Cuthbert mas hefyd, so mae chwaraewyr eitha profiadol. A fi ddim credu bydd llawer o newid, herwydd ddim credu mae angen llawer o newid yn enwedig dy'r tîm cychwynnol, t'mod, dy rhywun fel Nicky Smith, rhywun fel Dewi Lake, t'mod, rhywun fel Tom Botha, t'mod, reng flaen eitha cryf, t'mod, bydde ti James Ratti, mae'r mae reng ôl yn pigo hunan, mae Justin Tipuric dal dyfe. A, of course, y cais na wedi sgori yn wych. A so, mae pethau fel yna, t'mod, gêm arall, gêm fawr i Dan Edwards ar y pythnos, a mae ddim fel fear, mae fe'n mynd mas a felly colli. Mae fe cymryd fe mewn yn ei stride rhyw ffordd. Fi ddim yn siŵr fel mae fe'n neud e, ond mae fe yn. A smo, jyst chwaraewyr fel yna, fe, Kieran Williams yn y cefn. Smo, mae fe'n eitha settled, a fi credu dyna beth bydd bach o beth y cefnogwyr Gweilch. Smo, mae carfan ma yn mewn tyn. Smo, fi'n ffrindiau da yn Morgan Moss, a pob tro fi'n siarad â fe, mae fe wastad yn sôn amdano faint mor tyn mae'r carfan ma, maen nhw'n mor agos dy gilydd. A fi credu Toby Booth dweud ar ôl y gêm yn erbyn Caerdydd fod Tipuric di dweud, smo, falle dim y gemau ola ni fel carfan, fel carfan llawn, a bydd so, tymor nesaf bydd e ddim yr un peth. Of course, mae Smith yn gadael, mae Jones North gadael, mae Cuthbert gadael, ac yn y blaen. A smo, mae cyfle eitha, well, mae, ddim cyfle fawr, oherwydd mae Munster mynd mewn fel ffefrynnau, ond mae cyfle i wneud rhywbeth really special fan hyn. Os maen nhw'n gallu, un nod os maen nhw'n gallu rhedeg Munster am gêm hir a falle colli gan bwynt, os nhw'n ennill, wel, mae fe yn wych i gweld, ond fi dal meddwl mae Munster yn mynd mewn fel ffefrynnau, ond fi just meddwl mae fe rhy gryf a falle bydd y Gweilch di mynd mas am wythnos rhy hir a falle bydd e gyd yn adeiladu lan a falle dy'r gêm yn y Werddon. Fi credu os yw'n Abertawe, falle bydd mwy o cyfle i'r Gweilch. Of course, dy mantes gatre bydd yn, ond fi credu bod tîm oedd y Werddon, maen nhw mor drilled fel maen nhw'n dweud. A maen nhw just fel juggernaut fel rhyw ffordd. Oes, does dim lot o lefydd caletach i fynd at Thomond Park ar nos Wener, ond un peth sy'n o blaid carfan ifanc y Gweilch yw does dim pwysau arnyn nhw gwybod, does neb yn disgwyl nhw fo mas na really a neud y job. Mae ni'n meddwl bod Munster yn ffefrynnau reit clir, dim ond achos le nhw orffen yn y tabl a'r ffaith bod nhw'n chwarae adre, ond ni wedi gweld y tro ar ôl tro tymor ma, pan mae'r Gweilch yn cael ei reito bant, maen nhw'n dîm mwy peryglus, a wedyn, Sam, fi'n gallu gweld nhw'n surprise-o Munster. Simon, mae rhyw dwmlad y fi, yn enwedig gyda cyn lleied o chwaraewyr y Gweilch yng Ngharfan Cymru, mae pwynt yn nhw brofi unwaith to nawr, mae da nhw just, mae'r niggle bach extra na i brofi i Gatland bod yn gwneud yn wrong. So fi'n credu bod mynd i fod yn gêm uffernol dda. Fydd ddim llawn ceisiau, ond fydd hi'n gêm tactical battle gwych, sgwrs fi. Ie, yeah, a fi credu ni'n mynd i symud mlaen i wneud amcanion y gêm ar nos Wener. Wrth gwrs, mae'r gêm ar Premier Sports, a mae fe ar S4C hefyd, so os chi ddim yn dy Premier Sports, chi gallu gweld e ar free to air, fel maen nhw'n dweud. Ond ie, yeah, fi'n, well, yr un fath o fel agreement fel rhyw ffordd, hefyd. So, fi credu bydd yn gêm eitha tyn, so, tense fel maen nhw'n dweud, eitha cyffroes, ond falle ddim llawer o geisiau, fi'n so, ddim fel y 48-46 neu rhywbeth fel yna. Fi'n credu bydd eitha tyn, ond fi'n meddwl bydd y mantes gatre yn y Munster, falle just mynd nhw dros y llinell na. A fi'n credu bydd nhw'n ennill, 19-14 fi'n meddwl. Bydd e'n gêm agos. Fi'n credu bydd y Gweilch yn dechrau'n dda, ond fi'n credu bydd cais tua'r 20 munud i fynd, felly bydd yn, t'mod, they'll seal it, fel maen nhw'n dweud. Wel, nes i'r un prediction ar neu'r podcast Wrap ar dechrau'r wythnos, wedyn na i stico gyda hwnna, a nes i weud, dim ar canlyniad i fi eisiau, ond y canlyniad i fi'n gweld yw'r Gweilch yn ennill 29-21. Wedyn, fi'n mynd i stico gyda hwnna. Fi'n reit ffyddiog falle bod mynd i Munster, bod Carfan Cymru, bod mae gymaint o ffactorau, a hefyd y ffaith be, llain wythnos nôl, ond nhw'n meddwl bod nhw'n mynd i cyrraedd y gêm ail gyfle. Wedyn, mae popeth i fi yn gero am good end of season run-in i'r Gweilch. A da Toby Booth wrth y llyw, fydden nhw'n gyd yn cool heads, bydd ddim excitement, bydd ddim, bydd nhw'n jyst yn neud jobs. Wedyn ie, fi'n credu falle bod Gweilch yn mynd i ennill mas yna. Diddorol. So, un i Munster, un i'r Gweilch. A mae cefnogwr y Scarlets yn dweud fod y Gweilch yn mynd i ennill. Mae hwnna'n Mae'n diddorol. eisiau, maen nhw'n mynd, maen nhw'n mynd i. Ie, ond wel, fi credu mae'n amcan fi wythnos diwetha dy Josh Adams, fi credu fi di wneud peak nawr. Fi ddim siŵr os fi gallu, fi ddim gallu, wel, ail-greu yr amcan na, herwydd, ie, fi'n siŵr fi'n Carwyn yn gwylio hyn a bydd fel, hwff, mae fe'n eitha hapus. Ond fi credu mae yna popeth am y tro. Diolch i Carwyn, Carwyn Evans, of course, i oedd wedi ymuno fi hefyd. Gobeithio mae Carwyn Harris da amser dda mas yn Ffrainc. Gobeithio mae fe'n mwynhau. A gobeithio byddwch chi'n mwynhau y pod ma. So ni ar YouTube, Spotify, well, fi ddim fi ffili cofio Apple pa hefyd, arall. ti'n Mae credu? Apple, ma' Apple pedoli fi'n meddwl. Of course, gallu dilyn ni ar y cyfryngau. Yn enwedig ar X neu Trydan neu Twitter, beth bynnag chi'n galw e. Neu ar Pod Rugby Cymru fi'n meddwl yw'r at y pod. Of course, chi'n gallu dilyn ni ar YouTube hefyd. A dy'r brif teitl y Wrap Podcast, ond fi credu, falle bias aside, mae pod ma un gorau. Ond ie, yeah, diolch am gwrando. Gobeithio, nawn ni nôl wythnos nesa i drafod fuddugoliaeth arall i tîmoedd o Gymru. Diolch yn fawr. Ie, wrth gwrs.